My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. And today, Between Us, episode 2! So yeah, apparently me fangirling was a bit shocking for a few people. I was apparently adorable, but you know, I'm the calm, collected, logical reactor discussing law and culture science and stuff, and all of a sudden I was so excited. I was jumping up and down and like I'm still feeling that way. Not, I cooled down a little bit since last week. Last week was a little bit out of character, but I'm still probably gonna go and all this entire reaction. Just so you know, be warned. This is not the normal Anoriell. Semi-normal, but not, You might get a little bit more fangirly reaction than let's analyze this series reaction. So yeah, let's get a few things out of the way. On YouTube, this is a highlighted reaction and the screen is pretty small. That is because that is the guidelines. We're also not allowed to have any NC scenes in this reaction. And it's clearly stated that on the official guideline. Now, as I said and tell you all the time, YouTube has already guidelines for sexual content. You cannot show sexual content on YouTube, more or less. Well, you can, but you have to have it locked under membership and R-rated, and it's a whole thing. So they have their own guidelines, and now they have very specific guidelines that the NC scenes cannot be in the reactions on YouTube. So if you want my full unedited reaction, that is going to be on Patreon, and the link is down in the description. Just click on it and expand it, and you will find the link there. You are more than welcome to join us there. You get Patreon exclusive, you get preview content, unedited reactions of a lot of series that might come to YouTube later in edited form or might not come to YouTube at all because of copyright issues. So, it's a fun place to be, more content for you. And it's a great way to support me because YouTube doesn't pay me, but Patreon does. So we can do more stuff, more fun stuff. So yeah, that was that. Last episode, we got the start of Win Team. And I haven't had time to watch reactors for a little while. So, I've been a little bit out of the game of what other people say about series. But this I watched a few. And the amount of people who were surprised over the beginning of Win and Team was for me. Because I thought by now everybody knew. Everybody must have known this story. But apparently no. So there is still those of us who read the book, who knows how it started, and everybody else. But yeah, I have read the book. Be warned, I was not surprised how it started. Well, I was a little bit surprised because I want to say that I remember that it started with, not full-on blown sex, but more of a go down job thing, but I might be mistaken. It might just, yeah, it might have, I can't really remember. Usually I don't, pay that much attention to those kind of scenes. I just, okay, move on. Where's the story? So I wasn't surprised. I knew that they had, that they had sex on that camp. I knew that Win was the middle child. I knew
that he felt like he could never hold on to something. I was not surprised by any of this. This was not news to me. This was, very much in line with the story we've been getting from that half of a book. So yeah, I read the book. I watched Until We Meet Again like 100 times. I read Hemp Thread. I read the Red Thread books, both of them. I have watched the little Between Us fluffy things that they have a disclaimer in the beginning. This has no story. This is just pure fluff. And we are not even sure this is part of the official Between Us story. I watched those too. If you watch those, the Swedish national anthem is in those. Just to know. So if you hear me refer to the Swedish national anthem things, that's from that. It was very confusing for me because I am Swedish, if you didn't know that. So yeah, I will warn you now that sometimes this will not be a completely spoiler-free reaction to Until We Meet Again. I will sometimes point out stuff that, oh, now we're hearing Until We Meet Again, or, I remember this from... So if you haven't watched Until We Meet Again, this might not be the reaction for you, because you might get spoiled on stuff. Go and watch Until We Meet Again and come back here. It's free on YouTube. Go and watch it. So yeah, I just want to put that disclaimer out there as well. So Win and team, they met. They are on the same swim theme thingy. Win is the vice president. Team is a new member. They were at the camp. Things escalated because of porn watching. And we ended with them, having sex. They are not together. It was just, I have an itch. And Win saying, oh, you have an itch. Do you want me to scratch it? That's what happened. Win is obviously feeling things for team. If it's romantic things, I don't think he even knows that himself. But he's feeling something. At least he likes to look at him. So yeah, I am curious how they're gonna keep on this, but so far I am very impressed with this series. But let's dive in and see where we're heading. I will talk to you afterwards. And for you who wants to know how it was getting back from the camp, I recommend Until We Meet Again, episode 3, part 2 or 3. The first indication that something happened between them. Now, I don't know if that is still in canon with this series, but I think it is.ตัดสินใจแล้วให้สนุกไปกับมัน So did you lose your virginity? I think you did. อย่ารู้สึกผิดอย่ารู้สึกผิดโอ๊ย
โอ้ยโอ้ทำไงดีไว้ทีม Enjoy it. Mm-hmm. ไงคนป่วยเปิดโอ้ย Mm-hmm. ยังมาได้ไงเนี่ยก็เพื่อนมึงบอกมึงป่วยใกล้ตายกูเลยมาเยี่ยมเนี่ยแล้วสรุปมึงเป็นไรผมไม่ได้เป็นไรทั้งนั้นอ่ะผมแค่ขี้เกียจอยากนอนเฮียเข้าใจปะเฮียไปไหนก็ไปเลยมึงแค่ขี้เกียจจริงเหรอเนี่ยไหนบอกว่าแค่มาเยี่ยมไงเสร็จแล้วก็กลับไปดีกูซื้อข้าวมากินด้วยมึงไม่เห็นเหรอเฮียก็กลับไปกินห้องดินี่กูซื้อมาเยี่ยมมึงเลยนะเร็วๆรีบกินCan't remember. คนป่วยอะไรวะ Well, he knows now, but. เด็กๆจะกินไม่กินกินก็กินเดี๋ยวนะนี่เฮียรู้จักห้องผมได้ไงเนี่ยเอกสารสมัครเข้าชมรมเก็บไว้ไหนวะมึงเอาไปทำอะไรอ่ะน่ากูไม่ได้ทำอะไรแปลกๆหรอกโน่นเป็นฉากชั้นบนHe's gonna do something weird. And you know it. But you're supporting him. เจอคนที่มึงตามหายังพูดอะไรของมึงวะนี่ใช้อำนาจในทางที่ไม่ชอบนี่ว่าหนวกหู
Yeah, he did. กินเข้าไปนะสนใจตั้งแต่วะ กูก็ต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่กูทำไง ถ้าเป็นเรื่องเนี้ย ผมรับผิดชอบตัวเองได้ งั้นต้องเป็นเรื่องไหน กูถึงจะเข้าห้องได้ แล้วเฮียเข้ามาตึกนี้ได้ไงอ่ะหอนี้ต้องมีคีย์การ์ดนะ He lives in the same building. กูอยู่หอนี้พอดีอ่ะ ห้อง1000เป็นชิบหาย ไม่ใช่เพราะจะหลบหน้ากู หรือว่า หยุดเลย ถ้าจะพูดเรื่องนั้นน่ะ แล้วอีกอย่างนะ ผมก็ไม่มีอะไรต้องหลบหน้าเฮียปะ ทำไม หรือว่าคืนนั้นมึงรู้สึกไม่ดี No. I think he feels the opposite. And that scares him. งั้นก็แปลว่ารู้สึกดี จะคิดเองเลยเองได้ปะ เอาก็มึงบอกว่าไม่ได้รู้สึกไม่ดี งั้นก็แปลว่ารู้สึกดีไม่ใช่เหรอวะเฮ้ย กินอิ่มแล้วก็กลับไปห้องตัวเองดิ โห อะไรวะ กูอุตส่าห์มาดูแล ไล่มันมูนหมาไปมึงอะ มาเลยกลับห้อง เดี๋ยว อะไรกับเฮีย แต่สำหรับกูมันดีนะ แล้วกูก็ชอบด้วยที่มึงเรียกกูว่าเฮวิน ไปกลับห้องตัวเองเลย ไป กระเป๋ากู เออ Win, you have a long journey ahead. A long journey. ไม่ชอบเหรอ โอ้ย พูดมากเฮีย ไปเลย But you notice he didn't stop calling you here.สติดีไว้ทีม ไปส่งโรงพยาบาล เฮ้ย น้าพามเป็นไรมากปะเนี่ย ไม่เป็นไรมาก จริงๆ แค่นั่งพักแป๊บเดียวก็หายแล้ว แต่ว่าพี่ดินไม่ยอมอะก็เลยพาไปหาหมอ โหพามคราวหลังมีอะไรก็โทรมาบอกเราบ้างสิ นี่ถ้าไม่เจอพี่วันเนี้ยพามก็คงไม่เล่าให้เราฟังใช่ไหม มันอันตรายมากนะ ถ้าเมื่อวานพี่ดินไม่ไปเจออะพามจะเป็นยังไง ขอโทษ คราวหน้าถ้าเกิดมีอะไรเราจะเล่าให้ฟังหมดเลยนะโกรธกันนะ นะ สัญญามาก่อน สัญญา สัญญาด้วย ต้องบอกนะคราวหลังอ่ะ มีอะไรบอกเลยนะ เข้าใจไหม เข้าใจ แล้วเรื่องเมื่อกี้อะเรื่องอะไรอะที่พี่ดินบอกว่าให้บอกเราอะหึ คือพรุ่งนี้ทีมไม่ต้องไปรับเราที่คอนโดนะพอดีว่าพี่ดินจะไปรับเราที่คอนโดนะ ฮะ แต่
แค่วันเดียว แค่วันเดียว พอดีเราจะทำอาหารเช้าตอบแทนพี่ดีน ให้มันจริงเถอะ จริงสิมะนาวพูดก็แต่ทีมเถอะ It's breakfast that turns into like 2 weeks of breakfasts. โดนคนกวนตีมาดิ โอ้โห ใครมันทำทีมวะ มันนาวจะไปจัดการให้เราเหรอเฮ้ยไม่เป็นไร เปล่า Mhm. เราจะไปขอบคุณเขาอ่ะทำดีมาก จัดการแทนเราไปหมดละ ว่าแต่คนอื่นนะเรื่องของคนอื่ But น now hating on team again. แต่คิดว่าไม่มีคนเห็นนะ เราก็แค่บังเอิญเจอพี่พึกที่หน้ามหาลัยอ่ะ แล้วพี่เขาก็ชวนเราไปกินข้าว แล้วตอนนั้นเราก็หิวพอดีอ่ะ เราก็เลยไป แต่พอกินข้าวเสร็จอ่ะ ก็แยกย้ายกันเลยนะ แล้วพี่เขาก็ไปส่งเราที่ป้ายรถเมล์ แล้วแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยจริง ๆ ไม่มีการแลกไลน์ไม่มีการแลกเบอร์ สาบาน มันนาว ไม่น่าล่ะ เมื่อวานถึงไม่ยอมกลับบ้านด้วยกันเนี่ย ไอเอ็นบอกเราแค่มะนาวไปลาให้ที่ชมรมอ่ะ แล้วเห็นคุยกับพี่พึกแบบกระหนุ่งกระหนิง แค่นี้เอง เรามาให้หมดเลยนะ เราเล่าไปหมดแล้วอ่ะ เราแต่เรื่องเลยกันนิดหน่อย บอกหมดเลยเราล้อเล่น ไม่มีอะไรเลย But now, I love that we get to see that storyline now. What really happened between them. งั้นกูฝากมึงจัดการกับพี่พึกแล้วไอ้ตุลด้วยแล้วกันนะ พี่ดีนครับพามฝากมาให้ครับแล้วทำไมไม่ให้แต่เมื่อกี้อ่ะสงสัยเคยจนลืมนะพี่ครับขอบคุณพามด้วยแล้วกันนะครับผมต้องไปสนิทกับน้องพามตอนไหนวะ มีทำอาหารเช้ามาให้ด้วยว่าเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังนั่นไหนของกูอ่ะเฮียชื่อดีนปะล่ะพามทำให้พิเศษเฉพาะพี่ดีนเท่านั้นแหละ Win is jealous. แล้วเขาเช้าผม เอาหน้า พรุ่งนี้เรียนกี่โมง 9 นี่ก็ไม่กินกูก่อน อะไรเฮียไม่ไปเฮีย ไป ไอ้เฮีย Dean is like, I'm not the only one who keeps things. เฮียปรุงน้อยยังอ่ะ รีบๆกินไป ไม่ต้องมาสังเกตกูหรอก กินเยอะๆ จะได้โตไวๆไอ้หนู ใครไอ้หนู I wonder if they have changed Team's age in this. นี่มึงแดกข้าวเช้าเป็นด้วยเหรอ ปกติเห็นแดกแต่กาแฟ มึงเหอะ ตื่นเช้าเป็นด้วยเหรอ นี่น้องในชมรมนี่หว่าจำได้ ไปไงมาไงมาเอามึงมากินข้าวเช้าได้วะเนี่ย น้องมันหิวเลยพามากินข้าว คนนี้ที่ว่ายน้ำเก่งๆ ที่ชื่อทีมใช่ไหม พยายามเข้านะเว้ยน้อง จะได้เป็นทายาทอสูรต่อยบินมัน หายากนะเว้ยที่มันจะถูกใจใครอ่ะ เดี๋ยวกูจานไปเก็บก่อน เจอกันที่ห้อง
เป็นไรมึง เงียบเชียว เปล่าอ่ะแล้วนี่เฮียมีเรียนกี่โมงเนี่ย มี9 โมงพร้อมมึงนั่นแหละ ยังพอมีเวลานั่งคุยกันก่อน เฮียนี่ดูแลคนเก่งจังเนาะ นี่มึงสังเกตกูเหรอ อือฮึ ไม่สังเกตก็เห็นปะต้องถือจานข้าวให้ เปิดขวดน้ำให้พามากินข้าวแถมยังเลี้ยงอีกต่างหากอ่ะ เขาเป็นลูกคนก Yeah, ลาง not มั้ง much observing needed. ลูกคนกลาง มีพี่ชายคนหนึ่งน้องชายคนหนึ่งงี่เง่าทั้งคู่ เลยต้องคอยดูแล มึงล่ะ ผม มีพี่น้องไหม One. Kinda. Sorry, spoilers. Well, it's not spoilers, it's a fan theory. And I think we got it ไม่มีอ่ะ confirmed now. ตอนแรกที่กูย้อมผมทองแล้วก็สักลาย ก็ต้องการเรียกร้องความสนใจอ่ะ โอ้เฮียโคตรเด็กเลยอ่ะ ก็ตอนนั้นเด็กนี่หว่าวัยต่อต้านเข้าใจปะพ่อแม่ก็สนใจแต่พี่กับน้อง ตอนม.3 ก็โดดเรียนจนต้องเข้าห้องปกครอง พอม.ปลายก็เริ่มย้อมผม เจาะหู แล้วก็สัก แต่พอดีว่าเรียนเก่งอะเกรดสวย แข่งงานวิชาการก็ได้เหรียญทอง เล่นบาสก็ได้ ว่ายน้ำก็ดี เลยไม่โดนอะไรอ่ะ พอเลย หยุดอวยตัวเองได้ละ ขอร้อง กูพูดเรื่องจริงนี่หว่า แต่พอดีพ่อไหวตัวทัน ก็เลยเรียกเขาไปจับเข่าคุย เคลียร์กันจบ รักกันเหมือนเดิม นี่เคลียร์แล้วแน่นะ รอยสักทั้งตัวเลยอ่ะ คนที่เขาสักลายอ่ะ ไม่ได้แปลว่าเขาต้องเป็นคนเกเรสักหน่อย ที่กูชอบสักอ่ะเพราะมันแสดงความเป็นตัวตนของกูนะฮะ Mm-hmm. ที่ท้องกูว่ามี มึงก็เคยเห็นนี่ เคยเห็นอะไรเรา ใครๆเขาก็เคยเห็น เขาเห็นกันทั้งชมรมไหม เออว่ะ แต่รอยสักใต้กางเกงว่ายน้ำมีมึงคนเดียวที่รู้ Don't remind him. He gets flustered. เพื่อขึ้นอิ่มยังอ่ะ ผมอิ่มแล้วพูดใหม่ก็ไม่รู้ เข้ามาแบบนี้ละตกใจไหมนุ้ย ทำเป็นขวัญอ่อนไม่ได้ แล้วนี่เข้ามาทำอะไรอ่ะ ทำไม พ่อมึงสร้างที่นี่เหรอมึงเข้ามาไม่ได้อะสถิติล่าสุดอยู่ในเกณฑ์ไหม ดีกว่าเกณฑ์ ทำไม่ได้แบบนี้ทุกครั้งแล้วกัน แต่ก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งอะเนี่ยจะทำอะไรอ่ะ ก็จะให้กำลังใจ Whose dream is this?
Or whose flashback is it? Because Win has no roots here, and he had roots in the. But hello, product placement. ทำไมมึงคิดว่ากูจะให้อะไรอ่ะ There is one thing wrong with this series. Team has not eaten any lace in 2 episodes. So it was not a flashback. Mm-hmm.มึงจะประกาศคัดตัวจริงมหาลัยเมื่อไหร่วะ And here we have the roots again. กูขอจัดการอะไร Somewhat messed up. เดี๋ยวกูขอกลับก่อนนะเดี๋ยวกูมีธุระเราถ้าทีมถ้างั้นเดี๋ยวขอกลับก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเจอกันมึงโอเคบ๊ายบายหล่อเพื่อนเราก็เพื่อนไหนมึงก็เพื่อนมึงมารอใครก็ต้องกลับเลยเพื่อนไหนเพื่อนไหนร้องนอกนะช้ากลับเองนะเว้ย Mm-hmm.เฮียแม่งวันนี้โคตรเหนื่อยเลย อย่ามาออนมา จูบนะ Mm-hmm.ตรงนี้มีกล้อง กลับเข้าไปข้างในดีกว่า What are you guys gonna do? Why aren't you going home first? I don't know how long it takes for you to drive home, but wouldn't that be even better? But I'm guessing you're curious what he wants to do with you. Ow!
ไม่มีทำอะไรเลยดิความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ต่างคนต่างได้ประโยชน์ใช่ปะไม่มีใครเสียประโยชน์ใช่ปะใช่ แล้วถ้าผมเบื่อ ก็เลิก Okay, so that was Between Us episode 2. And if I'm not mistaken, we are around episode 4 or 5 in Until We Meet Again now. Because we had the breakfast thing starting, and yeah, so I think episode 4 and 5 passed in Until We Meet Again for you who want timeline thing. Because I think in episode 5, it's when Manao and Del are going to the farm and learning how to do the flower things. Thereabout. But yeah. Win and team. Now it starts. So yeah, they live in the same dorm. They live one floor above. Win lives exactly one floor above team. I think it's even like if he jumps, it's team that's gonna hear him. They're getting closer. Win is acting weird. His friends are seeing him acting a bit weird. And here at the end, I mean, they are friends with benefits, more or less. I know the translation said, then we'll break up, but I don't think they're in, they're not boyfriends. They are friends with benefits. Might be exclusive. I can't remember if we're going to have a talk about it. We might get a talk about it next episode. But yeah. I like their communication. First episode, we got the whole, consent thing. Are you sober enough to do this? Do you understand where you are, who you're with, and all of that? And now team checking in with Win, like, we're both benefiting from this, right? No one is taking advantage of the other person, right? You benefit from it, I benefit from it, we're scratching each other's itch, right? I like that they check those things. Like, it's important, especially when you start something that is a bit messy, that's not a clear relationship like this is, where it's just getting to know each other and doing sex things. Because, yeah, for team, I think both of them are feeling stuff, yes. And I think Win is probably a lot more comfortable with the whole I have feelings. Team, not so much, people. Not so much. Win is gonna have to work for this for a while. He's not really there yet. So I don't think they're like boyfriends, if that's what you're hoping for. It's more a friends with benefits type of a deal. They're getting closer, yes, but I'm not sure they're actually boyfriends in the sense that, a lot of you are gonna think they are. It's a bit of a messier story, if that wasn't clear from episode 1. It's gonna take a little while until they're both comfortable with this. It's a little bit of a trial and error thing. But I like it. But as I said, there is one thing missing in this. Team's obsessive crisp ships, wherever you are in the English-speaking word. Lace, I know they probably don't have sponsorship with Lace, but they could have taken any bag of chips and given him. Theme is supposed to obsess eating chips. Like, he's obsessed with them.
He never leaves his house without a bag of lace. Well, in the book it says the bag of chips that are bright yellow, which everybody knows is potato chips lace. That's their thing. So when Until We Meet Again came out, they actually went and got a sponsorship with Lay's, and he was eating Lay's every single episode. So, you know, that is the one thing I'm faulting this series for, because it's a pretty important part of his life, and it's a pretty important part of conflict between him and Win. That Win is annoying him with, you should eat healthier, stop eating it, and grabbing his chips. Like, it's a whole dynamic. And now we don't have it. Like, we have the dynamic, but we're missing a key part. The Lay's bag of chips was like a key player in their relationship. It's like the yeah. So, you know, I'm missing it a tiny bit. I thought we might see it in this episode, but we're not. So I'm guessing it, you know, they didn't want to sponsor the series, I'm guessing. Sadly, I guess we have to live with it. But just imagine Team walking around with a small bag of chips wherever he's going. Because he's doing it. In my mind, he's doing it. But yeah, we saw a little bit of confirmation about, you know, some fan theories, semi-confirmed already fan theories about Team's past and why he's so obsessed with swimming. There's been going rumors around about, you know, siblings and stuff. I'm not gonna spoil too much if you haven't heard all of it, so I'm just gonna leave it at my reaction there on that particular scene. But yeah, I draw my own conclusions. That's what I'm pretty sure we did confirm this episode. It was pretty obvious by his reaction to that question. Do you have any siblings? And the little flashback that we saw last episode. My only concern or question now is, was it an older, younger, or a twin? Because I think it might have been a twin. Because I know Team's birthday is very important. Not just because if they're still going with that story, Win will have a blast when he finds out when Team's birthday is. He should have seen that on the paper, though, if I remember correctly. No, he didn't focus on that. I think he forgot about it, or he didn't think about it. I'm not sure. But yeah, if we're celebrating Team's birthday in this series, Win is gonna freak out. If they kept that in, I'm not sure, because, you know, international fans are gonna go gaga about it, even though the age of consent is 15 in Thailand, so it's not, you know, he's not that young. So don't go there. But yeah, that's I kind of hope that they kept that in, because that was one of the things in the book that I laughed so hard about. Like, I laughed so much about that. Spoilers. But the fact that they made Team's birthday so important in the book gets me thinking. But yeah, it's interesting. I really enjoyed this series. I am sorry that, you know, these afterwards might be a bit spoilerish sometimes, because, as I said, this is a series I've been waiting for 3 freaking years. I read every fan theory. I have read everything. Every little tweet that has been put out about this series. Everything. I have read it all. And I'm piecing together these things now. So, you know,
You're gonna be on me with that journey, but if you can't take me like, oh, I know this fan theory, I think it's this, and I think it's this, and I read that tweet 2.5 years ago from the author, let's put it all together and make a theory. If you can't do it, if that's too spoilerish for you, I am probably not the reactor for you for this series. If you are like me, please leave a comment down below and discuss with me. What's your theory? Go. Yeah, that was it. I will talk to you next time. Bye.